Fel cael ei lledu, na chi bas at Aproseisi. Cyflawn groesiad oes yn wir. Ond di'r peryg ddim di clirio at Corey Shepherd. A mae Corey Shepherd wedi sgorio i'r ymwelwyr. Llai na 5 munud wedi chwarae. Y bel yn cael ei chlirio allan i ymyl y cwrt. Shepherd, un cyffyrddiad i reoli. A'r ergyd heibio i Harry Allen yn y gol. Borg yn clirio. Hwna'n disgyn i Jordan Davies. Tyler Garrett yn ei wynebu. Davies ar ergyd tuag at gornel ar rwyd. Dyna chi gol gan Jordan Davies. Heibio i Harry Allen. A Jordan Davies yn dyblu mantais Hwlffordd. James Owen, chwilio am gymorth, gawr y troi, colli meddiant, Fiel at Davies rwan. Mae Mr Patch yn mynd i bocad ac cardyn coch i Harry Owen. Wel, Jordan Davies yn rhydd, a mae Harry Owen yn gweld cardyn coch a mae'r prawn yn mynd o ddrwg i waith i'r Fflint. Yn disgyn i Davies. Davies drwadd. Cyfla rwan i Jordan Davies. Ond da Beaumont yn clirio'r bel oddi ar y llinell. Oedd yr arbediad i gychwyn gan Harry Allen yn un da. A Bobby Beaumont yn gorffan y gwaith.